Qilerparput atuagaq nangeqattaartoq Pisummik angalanersuaq immikkoortut pingajuat sisamaallu. Atuffassissaaq Hans Holm. Taamani tyskit Polenip kimmut killeqarfia ippikarlugu Polenimut isaammata tyskinut sorsunnermi sorsoqataareerama russillu Polen illersorniarlugu kangianit Polenimut isaammata uanga Pinskimut uterpunga. Sulili Vera iluamilluunniit oqaluttuutinngikkiga apersuutaalu iluamilluunniit suli akinngikkikka NKVD-p tigusaraanga. Tassalu taamani Vera kingullermik takuara. Ulloqeqqata kingornagut tassa suli akunneri sisamat sinnerlugit qeqareersunga eqqartuussisut ittuannut kingoraartaasup aperaanga kaffisorusunnginnersunga. Uangalu qujallunga akuersivunga. Tassaana tamatuma nalaani cigarettitukkama aappaa pigia. Kaffi ajunngeqaaq, kissarluarpoq sukkoqarluarlunilu. Kaffisuara nungukkakku cigarettituaralu pujortareerlugu angutip inuinnartut atortup nerriviup isuani Missiap akiani issiasup tamannalu tikillugu oqaaseqanngilluinnarsimasup apeqqutinik soqutaarpianngitsunik qassikattannik aperaanga. Kingorna paasivara tassagooq illersuisora. Kisiannili misigeqatigerpasinngivippaanga. Isaanilu takusinnaavara ilamisulli uumigerpasitsigigaanga eqqartuussinerullumi sinnerani oqaatsimik ataatsimilluunniit uannut illersuutaasumik oqaaseqanngilaq. Nalunaaqutaq sisamat tallimat missaanni eqqartuussineq unitsinneqariasaarpoq, uangalu ininnguamut parnaaruussimaffinnut utertinneqarpunga. Kinguninngua nerisassannik tunineqarama ingillunga nerilerpakka ullup ingerlanerani pisimasut eqqarsaatigitigalugit. Isummakkut imminut oqarfigaanga: Tassa eqqartuussineq naammassisoq eqqartuussutillu uannut tusartinneqarnissaa kisernerutissasoq. Imminut isumaqarfigaanga ullup ingerlanera anigorluarsimagiga neriuuteqangajappungalu sakkortuallaanngitsumik pillaatissinneqarumaartunga. Ullunit allanit unnuk taanna sinilluarneruvunga. Aqaguani ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-marluk paarsisut marluk aavaannga. Sila pujorpoq pueqqorluni tujorminartumik. Parnaarussiviup kaajaluisaatigooratta anori atisakkut saattutigut soorlu neqinnut supiinnartoq. Matorsuup iluatungaani aasiit sakkoqarnissannik misissorneqareerama ippassaammat qeqarfigisannut inissinneqarpunga. Erniinnaq paasinarsivoq suut tamarmik allanngorluinnarsimasut. Eqqartuussisut nuannaarpalunngivissuit iternerlussimasorsuit. Taakkuupput ippassaq eqqartuussineq unitsinneqarmat eqqartuusseqataasut. Maanna eqqartuussutip inernera tusartinneqalerpoq, isumaliorpunga. Sunaaffali naamik. Eqqartuussisut ittuata sukannersumik qaleriaaginnavissunillu apersulerpaanga. Erniinnaq paasivara ippassaammat akissutigisakka atorsinnaanngilluinnartutut isigineqartut. Allaammi isumaliorpunga taakku pappiarakkoorfimmut iginneqarsimasut. Nalunaaquttap akunnerata qeqqata siulliup qaangiunnerani nikallorluinnarpunga qangarnillu ilungersornerullunga tunniutiinnarumananga sorsuttariaqalerlunga. Isummakkut imminut naveertorujussuanngorpunga uku inupalaat, inupalaanit Kharkovip Lubjanskallu parnaarussiviini naapissimasannit allaanerusutut takorloorsimagaluarakkit. Ilumut sianilluanngilanga. Inuit uku russit, russinit naapissimasannit allanit allaanerusutut takorloorsimagaluarakkit. Naammattorsuarmik akerartorneqarpunga. Polenimiut kilitsissiaat, Polenimiut killuussisuat, Puuluki Polenimioq. Nerrivik tilluaatigalugu akerartuisut apersuisullu imminnut qaleriaatiinnavipput. Taava Missia issiavimminnik nikuippoq qungujussamillu isumaqanngivilluni isikkusarlunga. Ini eqqartuussiviusoq nipaarulluinnarpoq. Angutit inuusuttut pingasut inuinnartut atortut tamarmillu allattaavinnik tigumiartut eqqartuussisut ittuata tunuani qeqartut takulerpakka. Siusinnerusukkut malugisimanngisaraluakka. Unnerluussisussaatitaasut qullersaat pissangarpalullutik isigaat. Allamut assersuutinngilakka nersussuaq anguteralak ajoqersugaalu. Qaa uuma Ravit, Polenimiut nersutaatipiluat, Missia aallartippoq. Maanna piffissaaruuppugut, asuli salluliorlutit piumasaarsuutitit tusarnaartuassallugit. Illit uagutitulli nalunngitsigaat ilumut kilitsissiapalaajussutit. Tamannalu maanna illit nammineq qaninnik tusartariaqalerparput. Oqaluttuassakka tamaasa oqaluttuareerpakka, akivara. Aamma allanik oqaluttuassaqanngilanga. Missiap nikorfaffimminiit arpaasaannarluni ornippaanga nilliaatigaluni: Sallutoorsuaq! Qajassuutinngivillunga assani peqillugit kiinnakkut tilluppaanga oqarfigalungalu: Qanorluunniit pinaasertigigaluaruit pinngitsoornanga nassuertissavagit. Oqaatsinili uteqqillugit imminut oqalorussarluni. Inuusuttut taakku pingasut allattaavimminnut allattuipallapput. Kamannermik sajuttuinnaallunga qeqarpunga. Minutsinilu tullerni 15-ni oqaatsimik ataatsimilluunniit oqanngilanga. Tillutsinnerma kinguneranik ulussakka kissaruluttuinnaapput, qaneralu aammik ulikkaarpoq. Tassa qanerma iluagut kilernera aanarmat. Nipangersimanerigaluara taamaatiinnarpara Missia oqalulermat. Angutit pingasut aqqisigut taasani ilisarisimanngilluinnakkakka nassuersimasut uangagooq peqatigalunga Ruslandimut navianartorsiortitsillutik kilitsissiatut sulisimallutik. Qaami, angutit taakku nassuersimanerarakkit maanga iserteriakkit, taava ilisarisinnaanerikka takuniassavat, oqarpunga. Immaqami taamaaliortariaqassaagut, qularnanngilarmi taamaaliortariaqalerumaartugut, qatimalupalaarpoq. Pisuutitsiniutiminnut unnerluussutiminnullu tunngavissaqanngivipput Polenimiunera eqqarsaatigissanngikkakkaanni. Immaqami pinerlunnermut taama sualutsigisumut pisuusutut unnerluutigineqassagaanni Polenimiuugaanni tassa naammappoq, isumaliorpunga. Missiap uteriilluni pinerlunnermut pisuussuteqarfiginngilluinnakkannut pisuutinniartuarpaanga, apeqqutaalu qalleraatiinnavipput. Akinissannut akunnattuugallattungalu pileraraanga: Aa, Polenimiut nersutaatipalaavat, kiisami salluliornerit taamaatileqaajuk? Uangalu eqqarsalaarsinnarlunga akeqqikkaangama illoqarfiit inuillu taagugai ilisimasaqarfiginngilluinnarikka, taava kamattorsuanngoqqittaraaq siullermernillu sualunnerusumik oqaasipiluutilerlunga. Ulloq taanna ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-marluk missaanni eqqartuussivimmut aggiunneqarama nerisinneqarnangalu imertinneqarsimanngilanga. Tassalu maanna nalunaaquttat akunneri 17-it missiliorlugit qeqareersungalu kiisami nalunaaqutaq unnuap qeqqata missaani eqqartuussineq unitsinneqarallarpoq. Ulloq taanna sikaritsimik, kaffimik immininnguamilluunniimmi qaninnut aasuutissamik neqeroorfigineqanngilanga. Ilaanneeriarluni Missiap nerriviup killingani qeqarfigisani qimattarpaa, orneriarlungalu kamaqaluni qajassuutinngivillunga persuttartarlunga. Taamaaliorajunneruvoq takugaangamiuk qasunermik uernarnermillu uppeqqajaasuinnanngortunga. Eqqartuusseqataasut aammalumi Missia akuttuallaanngitsunik eqqartuussivimmit anisarput qularnanngitsumik qasuerseriartorlutik neriartortilluunniit tamatigulli allanik taarteqartarlutik. Aammami taarsisukka akunnerit marlukkuutaarlugit taarserneqartuarput uangannguakkululli qasuerserusussinnaanersunga eqqarsaatigineqanngivippoq. Qasunermik uppeqqajaasuinnaallunga ininnguamut parnaarussaaffinnut isertinneqarama nerisassannik tunineqanngivippunga. Aqaguani ullaakkut arfineq-marluk missaanni aamma aaneqaqqippunga. Aammami tamatuma tungaanut nerisinneqarsimanangalu imertinneqarsimanngilanga. Ila taama kaatsigalunga allanillu naalliuteqartigalunga eqqartuussisupalaat taakku saavanni ulloq naaqqissanerpara, isumaliorpunga. Tassa Polenimiunera pissutigiinnarlugu taama pineqassanerpunga. Sooruna pillaatissara aalajangipallannianngikkaat taavalu suliassaq naammassillugu. Suut tamaasa piliarisimanngisaraluakka nassuerutigiinnarniarlugit ussernartorsiulivikkaluarpunga. Kisianni suli uumarusuppunga, uumassagumalu akiuuttariaqarpunga. Kharkovip parnaarussiviani periaaseq issuarlugu issiaviup sinarsuppiannguanut nulukka attuutilaaginnarlugit ingitsillunga naalliutsikkaluarpaannga. Kisianni tunniutiinnanngilanga. Qasunaraluaqaaq, aappaatigulli kaannerujussuannut puigorsaataavoq. Ullut sisamassaanni eqqartuussivimmut isertinneqarama paasivara kiisami naggataa qanillisoq. Inuit tusarnaartut ullunit allanit amerlanerupput. Eqqartuussinerup ingerlanera eqqartuusseqataasunut taarsiisartut eqqartuussinerup inernera tusariarlugu aggiasimapput, isumaliorpunga. Eqqartuussisut ittuat ilinnaaminut inissereersimavoq pappiarallu saaminiittut qupperarusaarlugit. Allat imminnut oqaloqatigiipput illartarlutillu. Aasiit pisarnermissut aallartipput, atera inuuffiga ilaalu ilanngullugit apersuutigalugit. Taava eqqartuussisut ittuata aperaanga akerliunnginnersunga qanoq atsiortarnera eqqartuussisunut takutissallugu. Nangaasutut pissuseqalerama oqarfigaanga: Uppernarsaatissamut suusumulluunniit atsiussanngilatit, pappiaramininnguamut atit allaannassavat, allami naamik. Paarsisup aappaata pappiaramineq isaammagu aqerluusamik atera tassunga allappara. Eqqartuussisut ittuata misissoriarlugu NKVD-mi naalakkat ilaannut isaappaa. Taassumalu Misja aapparalugu minutsialunnguani misissoriarlugu qiviarpaanga pappiaralu eqiteriarlugu iippaa. Taava eqqartuussisut ittuata pappiara allaffigisimasoq saaminiittoq tiguaa paarsisumullu tunniullugu uannukaatillugu. Tiguigalu oqarpoq: Ataani atsiorneq illit atsiguaraat ilaa. Atsiorneq misissorluartillugu eqqartuussivik nipaarulluinnarpoq. Soorlu sumik pingaartorsuarmik pisoqaraluttualersoq. Nalunanngikkaluarpoq atsiorneq sajuttorujussuullunga allassimagiga, kisianni takusinnaavara uanga nammineq atsiornerigiga. Allaanavianngilaq Kharkovimi, Kharkovimiuna atsiorsimasunga, isumaliorpunga. Illit una atsiornerit? Eqqartuussisut ittuat apereqqippoq. Aap, uanga atsiorneraara. Kisianni atsiorsimaninnik eqqaamasaqanngilanga. Aammalumi atsiorsimanera ima isumaqanngilaq pappiarami uani allassimasut eqqortuuneri uanga uppernarsarsimagikka. Pappiarami allassimasut tassa unnerluutigineqaatigisatit. Taamaasimasinnaanera qularnanngilaq. Kisianni pappiarami allassimasut uannut atuartinneqanngisaannarsimapput, oqarpunga. Kisiannimi saneqqunneqarsinnaanngilaq atsiorneq illit atsiornerigit. Aap, tassa uanga atsiornera. Kisianni eqqaamasaqanngilanga qanga sumilu atsiorsimanerlunga. Eqqartuussisut isussualuullutik imminnut oqaluutereersullu eqqartuussisut ittuat nikuippoq SSSR-imullu, tassa Ruslandimi naalagaaffeqatigiinnut, tassanilu innuttaasunut kilitsissiatut ajoqusiisimanersuakka oqaatigereeramigit Kiisami naggataa tikippaa. Manna eqqortuutinneqarpoq. Unnerluutigisaq Slavomir Rawicz eqqartuunneqarmat ukiuni 25-ni sulerulutsitassanngorlugu. Inimi isersimasut nipaqanngivissut isinnik naasiartuaarpakka takullugulu Missiap qungujulapalaartorsuulluni isigigaanga soorlu angut ikinngumminut aallalersummut assaatigut eqillugu inuulluaqqusiniartoq oqarfiginiarlugulusooq: Nersornartumik akiuulluarputit, inuulluarna. Paarsisup Ilullikkut nusulaarmanga silattulerpunga paasillugulu tassa eqqartuussineq naammassisoq. Inimullu parnaarussivisannut utertinneqarpunga. Kiisami nerisassat parnaarussivimmiinneq eqqarsaatigalugu ajunngivissut mamavissullu takkupput. Pikkusuillunga nerivunga paarsisukka inussiarnisaarput misigaangalu oqiliallaqalunga. Taava sinilersimavunga. Immikkoortut pingajuat. Parnaarussivimmit nersutaatinik angallassissutinut. Aqaguanili ullaakkut erniinnaq paasivara pissutsit allanngorluinnarsimasut. Tassami maannakkut eqqartuussaareerpunga nerisassakkalu pissusissamisuulerput. Ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut kaffi 100 grammilu iffiaq qernertoq. Unnukkut iffiaq qernertoq aamma 100 gram puugutaasarlu itisooq suppa kissartoq. Suppa allaanngikkaluarpoq, imeq taajoqanngitsoq, naatisanik sualunnguanik akusaq, taamaattorli qujanavippoq. Aammattaaq kissartumut uffarnissannut akuerineqarpunga. Tassalu tigusaagamali aatsaat siullermik. Uffarfik inip parnaarussaaffimma eqqaaniittoq aasiit paarsisunit marlunnik ilagineqarlunga iserfigaara. Siornatigut uffarfigisartakkannit allaaneruallaanngikkaluarpoq, taamaallaalli allaassutigalugu marlunnik imermut kuuffeqarami. Tassa imermut nillertumut kissartumullu. Tuaviinnaq ilullera qarliikka, nerutueqisakka skuukkalu piiapallappakka. Taava natermi itersartamut ikivunga imerlu kissartoq kuutilerlugu. Qaqorsaateqarnangalu asaateqanngikkaluarpunga. Taamaattorli pitsassuarmik atortorissaaruteqartutut misigisimavunga. Kassinnit putukkunnut imeq kuutsippara timinnilu angusinnaasara tamaat kukinnik kumigarlugu. Ila iluaallannaqaaq. Paarsisukka aappaa illuinnarsuutilik aappaalu eqqaarsuartaammik qoorortuulik matup iluatungaani qeqarput qungujulallutillu isigalunga. Qaa uffarluarniarit, uffaqqikkunnanngilatit, erniinnaq maanngaanniit aallartussaavutit, aappaa oqarpoq. Aamma sumut? aperivunga. Kisianni apeqqutiga arlaannaataluunniit tusaanngitsutut ippaa. Uangalu uffarnera ingerlatiinnarpara. Uffareerama atisakka imermik kissartumik qaqorsaateqanngikkaluartumik kuutsitsivigaakka natermullu cementiusumut takiullugit ipiiarlugit. Siggupallariarlugit suli pujortuinnaat atipallappakka timima kissarneranit panerniassammata. Aa, kusatsiallaqaatit, paarsisiga eqqaarsuartartumik qoorortuulik oqarpoq. Qaa, qaaniarit. Parnaarussaaffigisannut uteratta paarsisup aappaata sikaritsimik imusissuteriarlunga tunivaanga. Tamanna tamatigut ima pisarpoq. Paarsisup sikaritsiliaq imupallariarlugu natermut ilisarpaa. Taava parnaarussap tigupallattarpaa qaminnginneranilu milluapallattarlugu. Paarsisummi kialluunniit sikaritiliaq isaatiinnarlugu parnaarussamut tunniutissallugu annilaangagaa. Saassunneqarnissaq annilaangagigamiuk uffa parnaarussaq ataaserluunniit sakkussaqanngivissoq. Taamatut mianersortigineq iluamik tunngavissaqarnersoq takusinnaanngilara. Ilami uangannguakkuluk qanoq iliussagaluarama paarsisut taama sakkuissaartigisut saassutissagaluarukkit. Kisianni tassa taamaappoq. Ilami parnaarussaq kinaluunniit inimit parnaarussaaffimminit parnaarussanik paarsisumik kisimiittumik allamut ingerlatinneqanngisaannarpoq. Parnaarussiviup torsuusarsuisigut allatigulluunniit ingerlanneqaraangatta naalakkersorneqartarpugut talerpimmut illikarlutit, saamimmut sangulaarlutit ilaalu ilanngullugit. Oqaatsit taakku parnaarussaasimanerma nalaani hunnorujut qasseriarlugit tusaraluarnerpakka. Ilami parnaarussat allat aamma uattulli ilisimatigaat naalakkiutit taakku arlaat sorlerluunniit naalanngiallakkaluarunikku paarsisunit tunuminnit allorneri marluk ungasitsigalutik ingerlasunit erniinnavik aallaasip eqquinit qerattaallatsitaasussaallutik. Parnaarussivimmi Lubjankami assigisaaniluunniit tamanna ingasattajaarnertut immaqa oqaatigineqarsinnaagaluarpoq. Kisiannili kingusinnerusukkut misigisama qularunnaarsipaannga russit parnaarussiviini paarsisut taamaaliorsinnaanerat qularutigineqarsinnaanngivissoq. Eqqartuussaanniit ullut sisamat qaangiuttut ullaakkut politiit isertortut NKVD naalagaaraasa ilaat inimut parnaarussivigisannut iserpoq. Russisut atuarsinnaavit? aperaanga. Aap, akivara. Akuersigama allagaq allamut nuunnissannik nalunaarutaasoq tunniuppaa. Aqerluusamillu tunillunga oqarfigalunga allakkap tusarliunneqarnera uppernarsarlugu atsioqqullugu. Atsioreerama pappiara sioqqippaa inilu parnaarussaaffiga qimallugu anilluni. Ulloq taanna ualikkut, tassa 1940-mi novembari qiteqquttoq, inimit parnaarussaaffinnit anninneqarama sila tarrajussereersimavoq. Parnaarussiviup Lubjankap kaajaluisaanut katersuutsinneqaratta sallaatsumik nittaarusaarpoq. Parnaarussiviup kaajaluisaa illorsuarnit assigiinngitsunik qalipaatilinnik avatangersimavoq qitermigut matorsuaqarluni. Illut avatangiisit ilaannut quersuarmut eqqaanarnerusumut isertinneqarama poortukkamik pappiaramik kajortumik poortuutilimmik tunineqarpunga. Angut poortukkamik tunniussisoq qungujulalluni oqarpoq: Tassa angalaninni nassatassat. Parnaarussiviup kaajaluisaani tigusaasimasut allarpassuit siornatigut takusimanngisakka ilagalugit qeqalerama qarliikka kivisooqqunagit assamma illuanik matertera illuanillu poortuaq nassatassara tigumiarlugu silap nillernerinnarinngisaanit aammali pissanganermik qiiaammerlunga misigaanga. Uumaannguarnga eqqissiniarit, isummakkut imminut oqarfigaanga. Sumulluunniit ingerlanneqassagaluaruma soqutaanngitsutut misigisimavunga, tassali silaannaap minguitsup najuussukkama inuunerissiallannarnera iluarisimaangaarakku. Sumukaraluarumaluunniit soqutaanngilaq, isumaliorpunga. Parnaarussivipalaamut tipittumut inupalaanulluunniit naalliutsitsigajuttunut uteqqinngikkuma tassa ajunngilaq. Tigusaasimaqatikka allat eqqanni parnaarussiviup kaajaluisaani katersuuttut isigaakka. Tamatta eqqatsinni tamanut tamaanga qinerpugut. Qularnanngitsumik ilisarisimasatsinnik ataasinnguamilluunniit takunnikkusukkaluarluta. Parnaarussiviup kaajaluisaani katersuuttugut tamatta ugguunakkut assigiippugut. Assatta illuanik kivisoorumannata materterput najummivarput illuanillu poortuaq unermillugu katillutalu angutit 150-it missaanniigunarpugut. Angutit 150-it sunnguamilluunniit akiuussinnaajunnaarsakkit allat uangalumi nalligiummernermik qullileerpunga. Taamanili tigusaagama aatsaat siullerpaamik tigusanik allanik takusaqarpunga. Parnaarussivinni Kharkovimi Lubjankamilu parnaarussat allat naalliunnermik nilliarpalunnerat aallaaneqartilluunniit toqunneqarneranni aallaasit nipaat kisiisa tusaasarpakka. Maannali aatsaat naalliuqatigisimasakka kiinarsillugit takulerpakka. Nalunaaquttap akunneri marluk missiliorlugit qaangiuttut kiisami tamatta piumasarineqartoq naapertorlugu tulleriiaarluta katersuuppugut. Russilluaasiit pisarnermittut peqqissaartigalutik sakkutuunik paarsisulersorsimavaatigut. Taava peqquneqarpugut sakkutuut biiliinut assartuutinut issorassasugut. Tattuunnermik aalariarsinnaanngajalluta biilinut assartuutinut issorartinneqaratta naatsorsuutigisara malillugu kilometerit 15-it missaanni ingerlanneqarpugut. Biilillu usisartaatit tassanngaannaq uneriasaangaarmata immitsinnut qaaraatingajavippugut. Biilit usisartaatit ingerlatsisitta uniffigisaat tassa qimuttuitsut nersutinik assartuutit unittarfiat Moskvap avataatungaaniittoq. Biilinit usisartaatinit niuatta avatitsinni ungasiartumi illut igalaavisa qaamarngi takusinnaavakka, sumiiffitsinnillu nalunnginnerasut oqaatigaat tassaasut russit pisortaasa illui. Taakkuli saniatigut tigusaaqatitta sakkutuullu paarsisut saniatigut inunnik allanik takusaqanngilanga. Uniffitta eqqannguani qimuttuitsut qamutitaat nersutinut ingerlassisutit uninngapput. Motoriat aalamik ingerlatilik aallarnissaminut piareereersimalluni. Nersutinik angallassissutinut usilersuunneqarnerput sivikitsuinnarmik pivoq. Tigusat aqqisigut taagorlugit tulleriiaarlugit issorartinneqarpoq ima: Tigusaq atinik taaneqaraangat paarsisut qimuttuitsut qamutitaasa isaariaata killingani qeqartut ornipallattarpai. Tassanngaanniillu paarsisunut allanut marlunnut isaarissap iluatungaaniittunut ingerlateqqinneqartarluni. Tassanngaanniit naqittaanneqartutut illutik qimuttuitsut initaannut kaaminneqartarput. Tamatuma kinguneraa angutit 60-it missaanniittugut tattuunnermik aalariarfissaqanngingajalluta immitsinnut tigooqqaalluta nikorfaniarsarisariaqarnerput. Qimuttuitsut qamutitai sinerlugit sakkutuut marluk immikkut ittumik assaqoqutillit ingerlaqataapput qimuttuitsunnilu ilaasunut suaartarlutik: Uagut immikkut napparsimasunik ikiueqqaarnissamut ilinniarsimavugut, misariaqarpat qaaqquinnarsinnaavatsigut. Qanoq isumaqarsimagaluarnerpat. Tassami sapaatip akunnerpaalussuini ingerlaaraluaratta nakorsanik taakkuninnga ataasinnguamilluunniit takusaqaqqinngilagut. Matut matoorneqarput silataanniillu sannerutserneqarpallallutik. Taavalu nersutinik angallassissutit ikkuluttuinnaallutik aallarput. Qimuttuitsut usisarfianni aalariarsinnaajunnaarlunga teqeqqumut tatinneqarpunga. Eqqanni tatisisikka ilisimateqqaartinnagit talikkaluunniit aalariartissinnaanngilakka. Poortugaatiga misissorlugu tupaallaatigisannik paasilerpara iffiamik ajunngivissumik aalisagaminernik russit Taraksimik taasagaannik marlunnik tupamik 30 grammip missaanik Kojiskimi aviisillu pappiarartaanik cigaretsimut imusiviusinnaasumik imalik. Kingusinnerusukkut paasivara aviisip pappiarartaa taanna 1938-mili naqitamit pisuusoq. Iffiap aalisakkallu affai piniarsuarlunga nerereerakkit sinneri puuannut poortoqqoriarlugit ilullima ikianut toqqorpakka. Nersutaatinut angallassissutit aallannginneranni naalakkerneqarsimavugut immitsinnut oqaluutissanngilluinnartugut. Kisianni aallatsiaannarlutali qimuttuitsut ingerlanerminni pisorpalunnersuat pitaannarlugu immitsinnut apersortualerpugut. Illit sumiuuit, sakkutooqatigiinnut sorlernut ilaanikuuit? Qimuttuitsut ingerlanerminni pisorpalunnersuat pissutaalluni immitsinnut iluamik paasisinnaanngilagut Amerlanerusullu isumaqatigiissutigaat tassa maanna Sibiriamut ingerlanneqalersugut. Angutit eqqanni qannerullutik qeqartut apersorlugit paasiniaagaluarpunga. Taakku arlaannaalluunniit illoqarfimmi najugarisimasanni Pinskimi najugaqarsimanersoq. Kisianni arlaannaalluunniit tassani najugaqarsimanngilaq. Uangalu oqaloqatiginninniarnerigaluara taamaatiinnarpara. Qimuttuitsut nersutaatinut angallassissutit ilaaffigisagut unnuap ingerlanerani arlaleriarlutik unittarput. Tusaasinnaavagullu biilit usisartaatit tikiuppallattartut tigusallu amerlanerusut nersutaatinik angallassissutinut ikiorartinneqarpaluttartut. Nersutaatinik angallassissutinik angalanerput ilungersunarsiartuinnarpoq, kangimulli ingerlajuarpugut. Ammassassuartut nappartamut immiunneqarsimasutut tattuutigaagut. Unnuaq siulleq aqaguanilu sivikitsunnguamilluunniit mappiunneqanngilagut. Soorunami perusuersarfiusinnaasumik soqanngilaq, allatullu ajornaqimmat nikorfaffigisatsinni quillutalu allatut perusuersartariaqartarpugut. Tamatuma kinguneraa sivitsunngitsoq nersutaasivik najugarput tipersuarmik anersaarfissaajunnaarmat. Qimuttuitsut aqqumminni sivikitsumik unitsiaraangata isersimaffitta Iigai kasuttorlugit sakkutuut silatitsinniittut mappiutilaaqqullutalu kimigiiserfigisaraluarpagut. Taakkuli aallaasiminnik Iigaq kasuttarlugu akiinnartarput: Erniinnannguaq anisitaajumaarpusi. Qimuttuitsut nersutaasivittaasa Iigai usseeqimmata iikkat killingini qeqarluni qiianaqaaq, tattuunnermilli initsinnit paarlaanniarneq ajornavippoq. Taqussannit nerininniit kingullermik nalunaaquttat akunneri 12 missiliorlugit qaangiuttullu kiisami persuarlunga taqussama sinneri ilullima ikianiittut tigusinnaanngorpakka nungunnissaallu tikillugu arrissunnagu nererusaalerlugit. Uagut siulliulluta qimuttuitsunut ikisimasugut aallaqqaarnitsinniit ulloq unnuarlu qaangiutereersullu kiisami qimuttuitsut unitsinneqarput matullu ammarneqarlutik. Ulloq qeqqata kingornagut kingusissukkut tamanna pivoq. Allanik takusassaqanngilaq, taamaallaat nuna qattunerasaartoq apisimasoq tamatigullu tamaana eqimattakkuutaanik orpigarasaartoq. Ingerlaqatitta ilaat ima qeqakatassimatigaat allaat niui nukillaarluinnarsimallutik namminneerlutik pisunneq sapilingajavillutik aatsaallu tasiortillutik ingerlapalaarsinnaallutik ikiorlugillu qimuttuitsuniit nunamut aqqartittariaqarlutik. Avatigut qerattarsimaqisut aalatillugit eqaarsaartinniarsaraagut aapput taqqatsigut iluamik ingerlalersinniarsaralugu. Qaartartup qaarluni asequkuanit singernikkut ikilersimanerma qilerua tagiartorneqarnermi kingorneranik aanaalerpoq. Taamattaarlu Lubjankap parnaarussiviani usserutip qalattup kusernerinit assamma tunuinit uunerma qilerui aanaalerlutik. Ilaqarpugulli sorsunnerup nalaani uannit annertunerusunik ikilersissimasunik nersoqaakkalu sumik nillialuuteqaratik anniaateqarnertik atormassuk. Tigusaaqataasugut anniaateqarnerat millisarniarlugu qanoq iliuusissaqanngivippugut, aammalumi russit sakkutuuisa paarsisut immikkut ikiueqqaarnissamik sungiusarsimasut iisartagannguamilluunniit nipaallisaammik tunisinissartik eqqarsaatigiunngilaalluunniit. Anori kangisik siorsuttuinnaalluni qimuttuitsunut aporaappoq. Nittaakkunnaarsimagamilu anori kiinnamut kaportutut misinnarpoq. Qimuttuitsut initaasa matui ammarneqarmata sakkutuut paarsisut qimuttuitsut kaajallallugit ungusimavaat, qimuttuitsullu initaasa matuisa ammarneqanngitsut silataanni sakkutuut paarlagaallutik paarsiuarput. Russit aasiit pisarnermittut peqqissaartigalutik sillimanissaq allanit tamanit salliutippaat. Nersutaatinut angallassissutinit aniniariartugullu peqquneqarpugut qimuttuitsut anillaffitta silataanni apummut ingissasugut. Taamaalioreeratta iffiamik qernertumik aasiit agguarneqarpugut imermik aalarsunnillunilu uuliasunnitsumik iggiserlugu. Tamatuma kingornatigut nunaminermi angissusia aalajangeerikkami pisulluta niugut eqaarsaartissinnaagigut akuerineqarpugut. Ilimaginngisaraluatsinnik akuerineqarpugut qimuttuitsut ungataanni ungasinnerulaartumit orpikkanik initsinnut saliutigisinnaasatsinnik nutsuiartorsinnaasugut. Orpikkat avalequtaannik pilutaannillu initsinnut saliutissatsinnik nutsuivugut, tamannalu aamma timitsinnut kissaallaataavoq. Siumut utimullu ingerlanitsinni aasiit sakkutuunik paarsisunit ingiallorneqartuarpugut, akuerineqaqqaanngitsumillu avammut sanguallannissaq mianersuutigilluinnartariaqarpoq. Taamaaliallanneq tamarmi qimaaniarnertut naatsorsuunneqartarmat aallaaneqarnermik kinguneqartussaq. Anori nilleqisoq atisatsigut saaqisutigut neqerpullusooq tikivillugu uunartutut ippoq. Taamaammat timerput aalatillugu initsinnik saliinissaq akerliuffiginngivipparput. Angallanneqarnerput sivitsoriartortillugu paasiartuinnarpara angallassinerit taamaattut qanoq pilersaarusiorneqartartut. Unnuami inuit uninnerisa nalinginngisaanni qimuttuitsut unittarfiinut unitsinneqajuitsungajaavagut. Ilaannili sumik arlaannik peqquteqartumik taamatut pisoqallatuaraangat malugisarpara sakkutuut paarsisut assut eqqissisimanngittartut annilaangasutut illutik. Takorloortarparalu russit inuinnaat qanoq isumaliortassanersut qimuttuitsut nersutinut angallassissutit initaanni inuit hunnorujorpassuit inngaaluppaluat tusaagaangamikku. Sapaatip akunnerata siulliup ingerlanerani initsinni malaguagassanik isumaqatigiissuteqarpugut. Uagut inuit 60-it missaanniittugut initta qeqqani nikorfaffigalugu kissassimaarnarnerulaartumik qanoq iliorluta piffissami aalajangersimasumi inissisimasassanersugut. Silaannaq nillertikkiartuinnarpoq avataatungerliullunilu qiianarnersuata akiorniarnera artornarsiartuinnarluni. Aammattaaq ullukkut silap qaamanerani inigisatta iigaani putunnguatigut avatitsinni susoqarneranik alapernaarsuisut taartigiaartariaqartarput. Taakkumi avatitsinni sunik susoqarneranillu oqaluttuartarnerat ullukillisaataalluartarpoq. Sapaatip akunnerisa pingasut ingerlaneranni iikkani putunnguatigut takusakkama allallu takusaminnik oqaluttuarfigisartagaasa nalunarunnaarsipaat suup tungaanut ingerlanneqarnitsinnik. Sapaatip akunnerata aappaa naalersoq illoqarfik Ural qanillillugu qimuttuitsut kalittuata kalitai suli ataatsimik ilaneqaqqipput. Qularutissaajunnaavippoq qimuttuitsut Sibiriap tungaanut aqqutaat assigiinngitsunik oqaluttuassartaqaqisut atuarivut. Taamatut ullut unnuallu ingerlajuarput. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Pisummik angalanersuaq. Atuffassisoralugu Hans Holm, 1987-imi immiussaq.